Жәабран 10, 2026 ашықәсазы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Урыстәыла афедералтә ашәахтә маҵзуреи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит, Урыстәыла атехникатә цхыраара шҳанаҭо азы. Уи инақәыршәаны ҳреспубликаҿы акассатә аппаратқәа ықәыргылахоит, онлайн-касса ҳәа изышьҭоу. Уи Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура арӷәӷәоит, анапларкқәа ртауар еиқәыршәара ахылаԥшра анаҭоит, зегьы раԥхьа иргыланы ари асистема ҳекономика иаланамгало ашәахтәқәа раарԥшра иазырхоуп. Раԥхьаӡа инаргыланы иаҳҳәозар, иара аиқәшаҳаҭра иарбоу азҵаарақәа, уи ахылаԥшратә кассатә техника иақәнагоу автоматизациатә программа алагалара, насгьы абри аԥсыҭҵазы ашәахтә аиҵатәра азыҳәан ишьақәгылоу апроцессқәа рыцклаԥшра, автоматизациатә процессқәа алагалара азыҳәаны, хымԥада, арҭ рызегьы аусқәа, иуҳәозар, хықәкыс ирымоу Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахашәала аизырҳара роуп. Убри инақәырԥшны исҳәарц исҭаху убриоуп. Амҩа иалху убри аус анагӡара азыҳәан зегь раҵкьыс ишиашоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо, избан акәзар, ашәахтә ҿыцқәа аламгалаӡакәан, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанқәа ашәахтә маҵзура рхы иадырхәо, ишьақәгылоу, закәанла иахьа ишьақәгылоу ашәахтә хкқәа иазмырҳаӡакәан, ирыцымҵаӡакәан иҟоу ашәахтә хкқәеи иазыԥҵәақәо ҳархәақәеи рыла абри ахылаԥшратә кассатә техника ҳхы иархәаны убарҭ рыла ишьҭаҳхп ҳәа, иацҳҵап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аҳәынҭқарра абиуџьет мацарагьы акәымкәан, иара ашәахтәҩцәа русурақәа реиҿкаарақәа рҿы уаҩы замҩа иаҳа ишиашоу агәра ганы ҳаҟоуп. Иара убас иазгәаҭатәуп, ҳазҭоу ашықәс инҭагӡаны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа арҵаратә программа иахысраны ишыҟоу, акассақәа рхархәара рнапахьы иааргаразы. Уи азы Аԥсныҟа иаауеит Урыстәылантәи аспециалистцәа. Ас еиԥш иҟоу апрограмма ахыркәшара ргәы иҭоуп 2028-тәи ашықәсанӡа. Дамеи Акышба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.